Cinderella le Heather Amory agus Stephen Cartwright. Tionndaidh an duilleag nuair a chluinneas tu glag. Turn the page when you hear the bell ring. Am faic thu Cinderella a' coimhead a-mach air an uinneig? Tha i a' fuireach còmhla ri Muime Mhosach agus a dithis leth-phiuthar ghrànda. Chan eil iad coibhneil ri Cinderella idir. Feumaidh Cinderella obair a dhèanamh fad an latha. Tha i an-còmhnaidh trang a' glanadh agus a' còcaireachd. Tha an seann aodach oirre agus tha an rùm-cadail aice fuar agus a' tuiteam às a chèile. Aon latha fhuair iad uile cuireadh gu dannsa aig an lùchairt. Tha an dithis leth-phiuthar air bhioran. Feumaidh sinn dreasaichean ùra fhaighinn gus am bi sinn a' coimhead cho grinn 's a ghabhas, tha iad a' sgreuchail. 'S e latha mòr an dannsa a th' ann. Tha an dithis leth-phiuthar deiseil airson falbh chun an dannsa. Am faod mise tighinn, tha Cinderella a' faighneachd. Chan fhaod gu dearbh, tha iad ag èigheach. Tha Cinderella brònach. Ach gu h-obann tha bean-shìthe a' nochdadh anns a' chidsin. Na gabh dragh, dèan mar a dh'iarras mi ort agus thèid thu chun an dannsa, tha i ag ràdh ri Cinderella. Thoir dhomh na rudan seo. Tha Cinderella a' faighinn pumpkin, sìol-uchan geala, rodan donn ann an cèidse agus sia lagairtean uaine agus gan toirt don bhean-shìthe. Tha a' bhean-shìthe a' crathadh a slat dhraoidheil. Anns a' bhad tha coid ann an àite phumpkin. Tha eich ann an àite luchan. Tha an rodan na fhear-coidse agus tha na lagairtean nan gillean-coise. Le crathadh eile tha dreasa agus brògan àlainn air Cinderella. Siuthad chun an dannsa leat, tha a' bhean-shìthe ag ràdh, ach feumaidh tu an lùchairt fhàgail tro mheadhan-oidhche. Seo Cinderella aig an lùchairt. Tha am prionnsa a' coinneachadh rithe aig an doras. Tha a h-uile duine a' smaointinn gur e bana-phrionnsa a th' innte. Tha Cinderella gu math toilichte a' dannsa còmhla ris a' phrionnsa. Ach gu h-obann cluinnidh i an gleoc a' bualadh 12 uair. Ò, bhobh, 's e meadhan-oidhche a th' ann, feumaidh mi falbh, tha i a' smaointinn. Fhad 's a tha i a' ruith sìos an staidhre, tha aon de na brògan aice a' tuiteam dhith. Tha Cinderella a' ruith fad an rathaid dhachaigh. Seo i a' suidhe anns a' chidsin anns an t-seann aodach robach aice. An uair sin thig an dithis leth-phiuthar dhachaigh agus innsidh iad do Cinderella mun a' bhana-phrionnsa. An ath latha tha am prionnsa gu math brònach. Tha e ag iarraidh a' bhana-phrionnsa àlainn a lorg. Lorg e a bròg air an staidhre mar-thà. Pòsaidh mi an nighean don tig a' bhròg seo, tha e ag ràdh. Tha an dithis leth-phiuthar a' feuchainn orra a' bhròg. Tha iad a' slaodadh agus a' putadh, tha iad a' sgreuchail agus a' caoineadh, ach tha a' bhròg fada ro bheag airson na casan mòra grànda acasan. Am faod mise feuchainn, tha Cinderella a' faighneachd. Tha a' bhròg dìreach ceart airson cas Cinderella. Gu h-obann tha a' bhean-shìthe a' tilleadh agus a' crathadh a slat dhraoidheil. Lorg mi thu, tha am prionnsa ag ràdh, am pòs thu mi? Pòsaidh gu dearbh, tha Cinderella ag ràdh. Tha Cinderella agus am prionnsa gu math toilichte a-nis.